puedo creer que ambas vayan a una misión de amistad. ¡Es asombroso! ¿A qué te refieres, Twilight? Ya habíamos ido juntas a una. ¡Exacto! Es la primera vez que el mapa envía a las mismas ponis a una segunda misión. Eso sí es especial. Debe ser porque somos muy buenas resolviendo problemas de amistad. Eso espero, porque veo que esta misión podría ser un poco difícil. Van a ir a las cumbres del peligro. ¿Las cumbres del peligro? Ay, solo es un nombre, no significa nada. Así como Cloudsdale es de las nubes y el Imperio de Cristal está hecho de cristal. Buen punto. ¿Y qué sabes sobre ese lugar, Twilight? Solo lo que Rockhoof me dijo, que en sus tiempos nadie sabía mucho sobre las cumbres del peligro, más que por la leyenda de su antiguo escudo. Dice que el grupo de los Kirin vivía allá, conocidos por su gentileza y su honestidad. Ahora sabemos por qué el mapa nos llamó a nosotras. Por desgracia, otras criaturas también vivían allá. Los Nirrik, temibles bestias de fuego puro. Oh, tal vez tú deberías ir en mi lugar, Twilight. Lo siento, Fluttershy, los flancos no mienten. Apuesto que las dos resolveremos el problema de amistad sin importar qué criaturas los tengan. My little pony, my little pony. Me preguntaba qué era la amistad. My little pony. Hasta que su magia me quisieron dar. Aventuras y diversión. Es fuerte y fiel, de gran corazón. Ser amable Es la solución. La magia lo hace aún mejor porque es My little pony. Y por siempre habrá una gran amistad. My Little Pony, la magia de la amistad. Los sonidos del silencio. Creo que nadie más va a ir tan lejos como nosotras. Tal vez ellos saben algo que nosotras no. Ya, Fluttershy, te lo he dicho 20 veces. No hay nada que temer. ¡Ah! Lo lamento. ¿En serio nos asustó? Ay, es que no estoy acostumbrado a ver que algún pony tome el tren hasta el final del camino. Hasta este destino final. ¡A la última parada! Ya lo entendimos. ¿Por qué? No hay nada más que territorio inexplorado y bestias salvajes en esa dirección. Bueno, tal vez haya un pequeño detallito a cual temerle. Esas deben ser las cumbres del peligro. Fue duro, ¿no, Fluttershy? ¿Fluttershy? Listo. Ya son suficientes flores para que su árbol sea acogedor. ¡Fluttershy! ¿Qué crees que estás haciendo? Este no es momento para visitar a Alimañas. Es una misión de amistad, ¿recuerdas? Sí, pero de hecho... ¿Qué esperas? ¡Perdemos luz de día! Lo sé, pero lo que averigüé es que... Ahora hay que llegar a esa cumbre. Creo que si usamos sogas y fuerza bruta, llegaremos hasta... ¡Applejack! ¡Por favor, escúchame! Lo que intento decir es que las ardillas tienen un atajo que lleva a la aldea Kirin. Oh, lo siento, Fluttershy. Supongo que me dejé llevar un poco por la aventura. No pasa nada. Si no hubieras vuelto a buscarme, habría estado hablando con las ardillas todo el día. ¿Ah? Espero que no sea un Nirrik.
Pues, hola, soy Applejack y ella es Fluttershy. Si tienen algún problema de amistad, podemos ayudar. Qué callados, ¿verdad? ¡Somos de Equestria! Y estamos encantadas de conocerlos. Bueno...